heddiw yn gwneud gymaint o swyddi gwahanol. Gofodwyr, gyfrifloriau, cyfarwyddwyr, athrawon, a hyd yn oed deifwyr tanfor. Ond, doedd y mercher ddim yn arfer gwneud y swyddi yma, na chael mynd i'r ysgol ychwaith. Dychmygwch hynny. Un a frwydrodd yn erbyn hyn oedd Francis Hogan o Aberhonddu. Cred Francis oedd bod merched bach yr un mor glefer a'i brodyr. Roedd tad y mab Francis hefyd yn meddwl yr un peth, ac yn wahanol iawn i ferched eraill ei hoes, cafodd Francis fynd i'r ysgol a chael addysg dda. Roedd gan Francis freuddwyd. Roedd hi am fod yn ddoctor. Dyma freuddwyd fach syml iawn i ferched Cymru heddiw, dim ond i chi weithio'n galed yn yr ysgol. Yn anffodus i Francis, 176 o flynyddoedd yn ôl, yn oes y Frenhines Victoria, doedd y merched ddim yn ddoctoriaid. Bod Francis yn amlwg yn ferch a lliog dros ben, na, oedd yr ateb y gau gan bob prifysgol. Ond, roedd Francis yn ferch benderfynol iawn. O'r diwedd, fe gafodd hi ie, gan brifysgol yn Zurich yn y Swistir, lle roedd merched yn cael astudio i fod yn ddoctoriaid. Yn 1867, enillodd Francis radd mewn meddygaeth. Roedd hi nawr yn doctor benywaidd cyntaf Prydain. Ia, y cyntaf un. Fe gafodd hi yrfa lwyddiannus iawn gan weithio'n galed i sicrhau bod merched bach mewn gwledydd fel Cymru, India ac America yn medru cael addysg a'r cyfleon roeddwn ni'n ei heiddi, fel y gafodd Hitha.